Ayun o. Gubat o daw. Nakipugay pa naman pagkain, tumbling. Dito na kami sa gubat. Ayun o. Ayan tayo, rider. Hindi, pwede yan dyan. Ganda no, dati ano to eh no. Daon-daan lang eh. Kahoy-kahoy lang. Geng geng. Nasa inyas din naman si Pugoy eh oh. Sumemplang. Maganda bearing nun. Maganda bearing nun, Tan. Yun o. Dyan lang kayo. Reduce speed lang o. Highlight. Reduce speed lang. Ay. Ayun o. Kanan. Alam, may sakyan nga. Yun o. Hey! May nagtitext dito. Pag sumemplang o. Okay. Nipad yung kalapate. May jump pa eh. May jump pa. Yun o. Uy! Ayan, son. Okay.